Timbul persoalan, apa hubungan surah Al-Kahfi dengan Dajjal? Lebih tepat lagi, apa hubungan 4 cerita yang kita sebutkan tadi dengan kisah Dajjal si pendusta ini? Hadirin hadirat sekalian, kata para ulama, sebenarnya Dajjal akan bawa ke empat fitnah ini. Kalau kita read between the lines, pertama, dia akan bawa fitnah agama, yang mana Dajjal boleh jadikan manusia akan kafir kepada Allah, dan orang akan terpengaruh dengan ajakan dia, sehingga orang ketika itu sanggup menggadaikan agama. Dan itu yang dihadapi oleh pemuda Al-Kahfi. Yang kedua, fitnah kekayaan. Dengan kekayaannya, Dajjal boleh mempengaruhi manusia untuk engkar kepada Tuhannya. Yang ketiga, fitnah ilmu. Dajjal dia mampu menyesatkan manusia dengan ilmunya. Dan yang keempat, fitnah kekuasaan. Dengan kekuasaan, Dajjal boleh memerintah dengan sesuka hati dan sewenang-wenangnya. Itu fitnahnya. Jadi, bagaimana kita boleh terselamat daripada fitnah Dajjal ini? Maka hadirin hadirat, setiap orang beriman bila baca surah Al-Kahfi, kalau dia hayati maksudnya, dia akan kembali semangat menghadapi fitnah 40 hari Dajjal yang begitu sakit jiwa kita ketika itu. Maka eloklah kalau kita bermula daripada sekarang membaca, menghafal, mengulang-ulang ayat ini, dan sebaik-baiknya pada hari di mana matahari terbit, iaitu hari Jumaat yang sangat dimuliakan oleh Allah. Tapi dengan syarat dia bukan sekadar dilagu-lagukan, ditaranum-taranumkan, tetapi mesti dibaca maksud tersirat. Mesti read between the lines. Setiap arahan-arahan itu ada maksud-maksud yang nak memberi kekuatan. Bila kita dalami maksud ayat 1 sampai ayat 4, kita terasa ada satu kekuatan meletakkan harapan. Tuan-tuan cuba bayangkan ya. Bayangkan suasana Dajjal dah pun ada. Dan kita membaca ayat 1 sampai 4. Meremang bulu roma. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepadanya Al-Quran yang tidak ada bengkok di dalamnya. Kenapa ada perkataan bengkok? Jangan kona-kona, straight saja. Istiqamah, konsisten, konsekuen. Jangan kona-kona. Qaiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Inilah Quran menjadi bimbingan yang lurus untuk mengingatkan siksaan yang sangat pedih di sisi Allah dan memberi berita gembira kepada orang beriman yang beramal soleh. Mereka akan dapat pembalasan yang baik. Kita baca, kita rasa semangat balik. Allah dok Tuhan nak beramal musim-musim gini, semayang tak tahu masa zuhur pukul berapa, asar pukul berapa. Tapi bila dia baca itu, kita rasa seronok. Tuhan cerita pula pasal surga ayat ketiga. Makithina fihi abada. Aku letakmu dalam surga selama-lamanya. Aku akan beri surga selama-lamanya. Kemudian Allah sambung ayat yang keempat. Wa yunziral ladzina qalu takhadzallahu walada. Dan untuk mengingatkan kepada orang-orang yang selama ni mengatakan, aku mengambil anak, padahal aku tak ada anak, kata Allah Ta'ala. Apa kena-mengena? Sebab fitnahnya begitu besar. Dan bermula ayat yang ke-9, kalau kita tadabbur, bermulalah kisah Ashabul Kahfi. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Adakah kamu mengira bahawa orang yang duduk dalam gua dan yang memiliki ar-raqim itu, mereka termasuk tanda-tanda kuasaan kami yang begitu mengherankan? Pada ayat yang ke-9, setelah Allah cerita surga, bagi semangat, Allah alihkan perhatian kita kepada kisah Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ini diceritakan bermula ayat 9 sampai ayat 26. Baik, apa karakteristik Ashabul Kahfi, penghuni gua ini? Mari kita tengok.
Pertama, Ashabul Kahfi adalah para pemuda yang beriman kepada Allah semata-mata ketika majoriti masyarakat zaman itu menganut paganism. Majoriti, seluruh rakyat dan juga penguasa ketika itu tidak percaya kepada Tuhan. Tetapi Ashabul Kahfi adalah sekelompok pemuda terpilih yang percaya kepada Tuhan. Maka di situ Tuhan nak memberi satu isyarat. Mu semua nanti akan duduk satu zaman majoriti orang bengong belaka. Orang sesat belaka. Jadilah seperti Ashabul Kahfi. Tak ramai pun tak apa. Tak ramai pun tak apa. Yang kedua, Ashabul Kahfi, mereka adalah kumpulan yang Allah gambarkan dalam Quran tidak mampu melawan pun pemerintah dengan tangan dan lisan mereka. Tapi mereka hanya mampu melawan dengan hati yang resisten. Mereka tak bersetuju dengan kesesatan yang begitu banyak ketika zaman itu. Tak mampu tangan dan juga kekuasaan mereka. Mereka tak ramai nak berhadapan dengan satu rejim, satu negara yang berhadapan dengan kesesatan luar biasa. Tapi hati mereka tidak bersetuju. Yang ketiga, Ashabul Kahfi, Allah rekod dalam Quran, mereka tidak dimenangkan dalam peperangan. Mereka bukan hero yang bertarung dan berlawan. Mereka hanya diselamatkan oleh Allah daripada penangkapan yang telah diaturkan oleh Dikianius, raja mereka di Efesus ketika itu. Tidak ada cerita perlawanan, pertempuran. Yang keempat, Ashabul Kahfi, mereka lari dan mereka bersembunyi di gua. Pelajaran untuk kita, janganlah pergi cari Dajjal tu esok. Yang pergi cari buat apa? Kalau takkan Tuhan suruh belajar Al-Kahfi. Tak terlawan dia awak. Awak Haji Isa, bukan Nabi Isa. Berapa kali cakap dah. Bukan, it's not your level. Bukan level kita. Duduk dalam gua. Gua tak ada lah zaman kita. Yang kelima, Ashabul Kahfi, sepanjang mereka duduk dalam gua, ayat yang ke-10 Allah rekodkan, tak henti-henti mereka berdoa. Maka nanti kalau Dajjal keluar, pesan pada anak cucu, awak larilah duduk di mana-mana. Duduk jeransang ke, duduk jerantuk ke, duduk dulu Temeling, Kampung Bantai, mana-mana. Duduk jauh-jauh. Tapi awak duduk tu jangan duduk saja, baca doa. Berdoa. Doa. Doa supaya keadaan kembali normal. Ni sekarang bila suruh sembunyi, dia sembunyi betul. Duduk diam-diam langgu ramai-ramai. Tak, berdoa. Bukan duduk main teruk, main Uno, main PlayStation. Tak, duduk berdoa. Iz awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Ingatlah ketika para pemuda itu berlindung dalam gua, mereka berdoa, Tuhan kami, kami, sempurnakanlah bagi kami petunjuk yang lurus dalam permasalahan kami ini. Itu yang dia doa. Doa, lagi dan lagi dan lagi dan lagi. Maka inilah sebabnya kalau orang bincang, kenapa baca surah Kahfi menghadap dengan Dajjal? Kenapa tak baca ayat kursi? Sebab ada pelajaran dalam surah Al-Kahfi. Selesai yang ketiga. Kita masuk uraian tuan kitab yang keempat, muka surat 254. Tuan kitab yang keempat, dia beritahu pada kita hendaklah berlari dan menjauhi Dajjal. Jauh daripada Dajjal. Dan yang lebih utama ialah menetap di Mekah atau Madinah. Seperti yang telah kita jelaskan sebelum ini, Dajjal tidak akan boleh masuk ke dua tanah haram, Mekah dan juga Madinah. Justru kata para ulama, ketika Dajjal keluar, hendaklah seorang yang beriman itu berusaha untuk jauh daripada Dajjal. Sebab khawariqud Dajjal ataupun keluar biasaan Dajjal ini sikit sebanyak boleh menggoda kita. Boleh menggoda.
Kalau tempat kita tak payah Dajjal lah. KFC buat peri beli satu peri satu pun orang ramai dah. Beratur bapak panjangnya. Tak payah Dajjal kita ni. Iya. Tapi tak tahu kaum perempuan marah pula. Yang ramai tu perempuan kan. Beratur persian. Nak ngatakan macam kita gender race macam sebersalah. Susah hati menengok itu baru sedang buy one free one. Bayang kalau Dajjal nak janji macam-macam. Dajjal, okeylah, kita paling kita risau dia datang kepada kita. Padahal dalam hati kita sudah yakin ada iman, tapi akhirnya dia boleh twist kita jadi berubah masuk air. Kalau setakat tukar parti politik, orang boleh kira lagi hari ni parti ni pening-pening tukar lain, minggu depan tukar lain. Itu tak tanya lang kubur mudah-mudahan. Tapi kalau iman itu kita takut. Hari ni Islam, esok dok, lusa Islam tolak dok. Abu Dahmah radhiyallahu anhu, dia pernah mendengar Imran bin Husain meriwayatkan ada sebuah hadis. Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu fa wallahi innar rajula la ya'tihi wa huwa yahsabu annahu mu'minun fayattabi'uhu mimma yub'atsu bihi minasyubhat aw lima yub'atsu bihi minasyubhat. Nabi pesan, siapa yang mendengar Dajjal datang, hendaklah jauh daripadanya. Demi Allah, sesungguhnya seorang akan datang kepada Dajjal dalam keadaan dia anggap bahawa dirinya iman sudah kuat, tapi akhirnya dia akan ikut Dajjal kerana begitu banyak syubhah yang menyertainya. Ingat je lah pesan pada anak cucu, kalau Dajjal keluar lari sajalah. Bukan kita takut arahan, undang-undangnya begitu.